Bahan yang digunakan yaitu kain ukuran panjang 30 cm kali lebar 6 cm, karet elastis ukuran panjang 15 cm kali lebar 2 cm, dan kancing hias 2 buah. Lipat ke dalam sisi ini kira-kira 1 cm. Begitu juga dengan sisi yang satunya. Kemudian lipat keluar memanjang seperti ini. Lalu ukur dari tepi kain kira-kira 1 cm kurang supaya lubang karetnya tidak terlalu pas banget. Kemudian jahit di sepanjang tepi ini ya. Untuk sisi yang ini sekalian kita jahit dengan karetnya seperti ini. Nah, ini karetnya kita tumpukan aja seperti ini, lalu kita jahit. Nah, ini sudah selesai dijahit semua. Lalu ujung kain yang ini kita gunting sedikit supaya nanti rapi ketika sudah dibalik. Sekarang kita balikkan kainnya ya. Jika ujungnya sudah keluar seperti ini, kita sematkan jarum pentul supaya tidak bergeser. Nah, jika ujung karet satunya sudah masuk, sematkan jarum pentul juga. Kemudian, jahit sisi ini supaya karet tidak bergeser. Begitu juga dengan sisi yang ini. Usahakan jahit beberapa kali ya, supaya kuat. Nah, ini sudah selesai dijahit. Sekarang tinggal dipasang kancing hiasnya di atas jahitan tadi. Nah, kancingnya sudah terpasang dua-duanya. Dan sekarang konektor maskernya sudah jadi. Wah, cantik-cantik ya. Dan buatnya gampang aja kan? Sekarang kita coba pasang di maskernya ya. Nah, begini kalau sudah terpasang. Warnanya bisa dipadu-padankan dengan warna masker dan hijabnya. Oke, sekian tutorial cara membuat konektor masker yang cantik-cantik. Semoga bermanfaat ya. Selamat mencoba. Oh ya, untuk model konektor lainnya bisa dilihat di video aku yang lain ya. Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Terima kasih.